رفيع وبعث المقام المحمد الذي وعدني نقل الأربع الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله سبحانه وتعالى فإذا فرغت فانصب وإلى ربك farghab. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana keberadaan kita pada saat ini di tempat ini adalah merupakan bukti kasih sayang Allah kepada kita hambanya. Keberadaan kita pada saat ini adalah bukti nikmat yang Allah Subhanahu wa taala sedang guyurkan kepada kita. Dan keberadaan kita pada saat ini di tempat ini adalah merupakan satu doa yang telah kita mohon kepada Allah, dan doa ini dikabulkan oleh Allah. Tahun lalu di dalam bulan ini, bulan Ramadan, kita minta kepada Allah untuk dipertemukan dengan Ramadan yang akan datang. Dan alhamdulillah, Ramadan yang akan datang pada tahun lalu itu sekarang telah ada bersama kita. Bahkan sudah masuk ke dalam 10 terakhir. Dan yang lebih nikmat bersyukur kepada Allah, Allah jadikan kita termasuk orang-orang yang menghidupkan bulan Ramadan, beribadah di dalam bulan Ramadan. Ini adalah satu bukti nikmat yang Allah berikan kepada kita. Karena yang pertama, berapa banyak tahun lalu bersama kita, tapi pada tahun ini sudah tidak ada. Bahkan yang sekarang, yang kita juga akan melakukan sholat jenazah, sudah dipanggil oleh Allah. Dan ada juga orang yang Allah izinkan, Allah beri kesempatan dipanjangkan umur, tapi belum bisa untuk taat, untuk melakukan ibadah kepada Allah. Hadirin rahimakumullah, hidup ini perlu dengan motivasi. Kita bisa karena banyaknya motivasi yang masuk kepada kita, sehingga energi yang baik masuk ke dalam jiwa dan raga kita, ke dalam pemikiran-pemikiran kita. Maka sesuatu yang dianggap sulit bagi mereka
maka alhamdulillah Allah berikan kemudahan bagi kita menjalankan ibadah puasa, menjalankan tarawih, membaca Al-Quran, bersedekah dan lain-lain daripada amal-amal ibadah. Semua tentu hidup ini perlu dengan motivasi, karena manusia sifatnya adalah halu'ah, penuh dengan keluh kesah. Apabila ada benturan-benturan di dalam kehidupan, maka benturan itu dapat merubah di dalam kepribadiannya, merubah dalam ibadahnya, merubah dalam keistiqamahan kebaikannya. Maka inilah pentingnya untuk menjalankan, kita mendengarkan nasihat-nasihat agama yang diberikan khususnya di dalam bulan-bulan Ramadan, baik itu kuliah subuhnya ataupun tarawihnya ataupun zuhurnya atau lain-lainnya, yang tujuannya adalah untuk memberikan motivasi semangat kita di dalam mengejar satu hal yang indah yang Allah berikan di dalam bulan Ramadan. Karena baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau juga memberikan motivasi kepada para sahabat. Di antaranya ketika mau masuk bulan Ramadan, beliau kumpulkan sahabat. Beliau kabarkan kepada mereka, akan datang pada kalian bulan yang mulia, bulan yang di dalamnya ada satu malam yang seorang beribadah di dalam satu malam itu maka lebih afdal daripada seorang beribadah 83 tahun lebih, 1000 bulan. Yang mana setiap malam-malam daripada malam Ramadan, Allah Subhanahu wa taala rubah nama yang mereka namanya terpampang di dalam pintu-pintu neraka, berubah menjadi nama-nama yang terpampang di dalam pintu surga. Itu setiap malam-malam bulan Ramadan, dan dilipat gandakan seperti dari awal sampai akhirnya apabila sudah akhir di dalam bulan Ramadan. Kemudian nafas, yang manusia juga biasa bernafas, tapi ketika dia dalam melakukan puasa, nafasnya dihitung tasbih, tidurnya pun dihitung ibadah, amal dilipat gandakan, pahala sunnah seperti pahala sholat fardu, seperti pahala fardu dan pekerjaan fardu dilipat gandakan menjadi 70 kali lipat. Hadirin rahimakumullah, Ramadan adalah hadiah dari Allah. Sungguh apabila kita renungkan, seakan-akan Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan siksaan, seakan-akan Allah Subhanahu wa taala tidak akan membuka kesempatan untuk umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam disiksa dengan datangnya bulan Ramadan. Berapa banyak amal-amal yang menghapuskan kesalahan dan dosa, berapa banyak amal-amal yang mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Gembira dengan datang bulan Ramadan, sudah Allah jadikan haramallahu jasadahu anin niran. Allah haramkan jasadnya dari api neraka. Belum lagi amal-amal lainnya. Maka dari itu hadirin rahimakumullah, ambil jamuan dari Allah Subhanahu wa taala ini sebelum kita keluar dari bulan Ramadan dalam keadaan merugi, naudzubillah. Pernah Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika beliau naik mimbar, maka beliau mengucapkan amin. Di antara amin itu ditanya oleh para sahabat apa sebabnya, maka beliau menjelaskan datang kepadaku Jibril dan dia mengatakan, siapa orang yang mendapatkan bulan Ramadan dan dosanya tidak dimaafkan, maka orang itu adalah orang yang dicampakkan dan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau mengatakan amin. Yang doa Jibril,
yang mengaminkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan diriwayatkan ketika beliau melaksanakan Isra dan Mi'raj, ada beliau melihat seorang anak muda yang dipukuli, yang dihancurkan sampai palanya hancur, dibentuk kembali, diseret-seret dan dimasukkan ke dalam api neraka. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Siapa itu wahai Jibril?" Maka Jibril menjawab, "Itu adalah salah satu dari umatmu yang ketika datang bulan Ramadan, maka orang itu menginjak-injak kehormatan bulan Ramadan." Na'udzubillah. Maka itu hadirin, ambil kesempatan, karena belum tentu kita akan berjumpa dengan Ramadan yang akan datang. Walau harapan kita senantiasa memohon kepada Allah untuk dipertemukan dengan Ramadan yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maafkan segala kesalahan kita, Allah maafkan dosa-dosa kita, dan dijadikan ilmu kita ilmu yang senantiasa mendapat bimbingan, mendapat taufik, mendapat kekuatan tuntunan dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita melaksanakan taat dan kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, Allah Subhanahu wa taala yaqulu biqauli yahdil muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna tilawatahu innahu wasami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-ansub wa talinu biha al-sum wa ala alihi wa sahbihi wa man ilayhi mansub. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa alamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bi malaikatil musabbihati bi qudsi. Faqala ta'ala wa lam yazal qailan 'alima إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وسدة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين.
اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين اللهم أصلحنا وأسلم من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والزنا وزلازل الفتن والمحن ما ظهر منها وبطن برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.